Ngaèngan ka Dulmawi, mat tinggal. Entara ka Mekkah, jâ. Pas dâpa' ka Ka'bah, ma' seppè kana'. Iyâ, jâ' entar ka Jrengngè. Kan bâdâ Ka'bah lao' jhâlân masjid Ka'bah, ro. Entar ka Jrengngè, iyâ seppè. Jâ' mon mat tinggal. Ajhâlân, jân, pas la temmo la dâpa' ka Ka'bah, ko. Ka'bah dimma? Ka'bah Jrengngè, ro, wae Sampang. Tadâ'. Bo, mon dâpa' ka Ka'bah aslina, abo, padâ bân bilis manossa, sè nyèyom Hajar Aswad. Wuh, malarat, salangteng-contengngaghi. Ghulâ alhamdulillah, ta' tao nyèyom. Ta' bisa, ro, jâ'. Ta' bisa. Ètos-contosaghi. Bânnya' dhusa. Ghulâ nyèyom Hajar Aswad sè laèn. Èngghi, pèndhâ ta' patè antri. Berarti mon ka empèyan makè ka WC, Pak, padâ ghi, jelas ta' ghi? Binar, Pak. Binar. Tèra. Mèra-mèra, tèra. Ya Allah, mèra-mèra, tèra, Pak Camat. Dhâddhi rè bahaya rè, mon tadâ' mèra-mèra, ta' patè tèra. Ma' udu rabeng, rabeng. Mon ta' mèra rabeng, apa polè pas negghu' pèssè, pèssè parjuwangan. Sèra? Heeh, sè negghu' peddhâng, ro. Aro kan pèssè parjuwangan, ro. Aro ghi' aperrang, aro polana ghi' negghu' peddhâng. Bâdâ pèssè kamardekaan. Lo, mon sè merdeka, kabbhi endâ' mèsem. Sia, bâdâ ghuru, yu. Dingngaghi. Bâdâ ghuru imtihanan. Imtihan. Tao imtihan? Pas èentarè. "Sampèyan ghuruna ana'na kaulâ ghi, Ustad?" "Sèra nyamana ana'na sampèyan?" Nèko. "Abdurrahman," nèko. "Èngghi, dhu, nèka, Ustad, sakonè'." Pas èsabâ' neng amplop, èabâsaghi pèssè proklamator kabbhi. Kamardekaan kabbhi sè mèra-mèra. Abu, langsung èkala. Sala maso'an èkaposang malolo. "Durrahman maso', yâ?" Sia. Durrahim la ta' èkaposang sakalè. Arapa? Eppa'na Durrahim cè' cerrè'na. Ya Allah, saporana Durrahim. Durrahman hanya nama, mohon maaf, itu fiktif. Pèra' ghun ghâbây conto, sènga' jhâ' ghâbây ano, dhâggi' pas lekko. Ya, Durrahim sè cerrè', ko dhâggi' pas. La, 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 saporana, saporana. Dhâggi' pas ngoca', "Sapa sè apidato?" Jârèya Kè Musleh, jhâ' onjhâng polè jârèya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa qatada bihudah ila yaumi liqa'illah wa ba'du. Samahatal ulama al-a'izza, para alim, para ulama, para masyayikh, utamanya Ketua Takmir Masjid Nurul Iman beserta segenap pengurus takmir, para imam dan khatib Masjid Nurul Iman yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan dan semoga dimuliakan oleh Allah. Para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya dari Forum Koordinator Pimpinan di Kecamatan Kalianget, Bapak Camat, alhamdulillah, yang senantiasa mendampingi kaulâ bâdâ man-ka'dimman, pokok bâdâ Kalianget, bâdâ Pak Camat, sakalangkong Pak Camat. Sè molja Bapak Kapolsek, Danramil, Kepala Desa, sadhâjâ panitia, sadhâjâ ajunan Bapak Ibu. Saporana, ini ada yang ngatur jadwal, bukan saya. Ka'ènto bâdâ kasepakatan, masjid ka'ènto terro ngamponga. Bâdâ orèng sè ngonjhâng kaulâ dâri Karanganyar ampon bertahun-tahun nyamana ka'ènto, Pak Ino. Maka kemudian, masjid ka'ènto mon ghi' adhântè'a, ghi' osa adhântè' 2032. Dhâddhi bâdâ Ollè ngampong kèng bâk malem. Dhâddhi, bâh, mangkèn nèka, jhâ' nyala'aghi kaulâ sampèyan. Padâ katondhuna, alpo. Kaulâ katondhu, sampèyan katondhu. Oleh karena itu, mari kita tidur bersama. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghin, malem mangkèn nèka, malem terakhir è bulân Molod. Lagghu' malem, ampon malem tangghâl 1 bulân Rasol. Lagi? Tanpa terasa, sè ri'-bâri'na ghi' tangghâl 1, mangkèn la tangghâl 1 bulân Rasol. Tapè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè hadir, alhamdulillah, masya Allah, tabarakallah, ghi' pagghun kencang, ghi' pagghun semangat mengikuti agenda rundown acara Maulid Nabi. Pangarep, è dhunnya salamet, è akhèrat salamet. Pangarep, è dhunnya bahagia, ghu'-lagghu' jhughân bahagia. Amin ya rabbal. Karena terus terang, Bapak Ibu, kaulâ bân ajunan sadhâjâ ka'dinto sangat diperjuangkan oleh Nabi kaulâ bân ajunan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampè' para rabu dhâri sakèng mintana ka Allah, maksana ka Allah, kaangghuy ommaddhâ dhâddhi orèng sè salamet, sampè' akhèrra Allah ngèrèm salam ka Nabi Muhammad lèbât Malaèkat Jibril, "Idhhab ila Muhammad." Sudahlah ke sana. Kamu datangi Muhammad. Katakan padanya, engko' ngèrèm salam ka Muhammad. "Inna sanurdika fi ummatik wa la nasu'uk." Muhammad, saya berupaya akan meridhai urusan umatmu. Bi' engko' bâ'na èpakobâsa'a urusan umat. Ella, mènta apa bhâi urusan umat bâ'na, bi' engko' ètoro'na. "Wa la nasu'uk," dan aku tidak akan pernah menyakitimu. Nèka usahana Nabi Muhammad ka kaulâ bân ajunan. Tapè pertanyaanna, kaulâ bân ajunan, apa yang sudah kita berikan kepada Nabi Muhammad? Mayu molè monè sabda iyâ, yu. Orèng ghi' bhuru soro apidato, sana pidato cengngeng. Dhâddhi, nèka para rabu, apa yang bisa kita berikan kepada Nabi Muhammad? Èstona tidak muluk-muluk. Kaulâ bân sampèyan nèka tidak muluk-muluk. Harus memberikan ini, memberikan ini, memberikan ini. Toh buktinya, kalau masalah urusan harta, Nabi Muhammad sudah pernah ditawari. Tapi Nabi Muhammad menolak. Contohnya, pernah ghunong èpatabâr dhâddhi emmas. Ta' kasokan. Mon paka kaulâ bân sampèyan, insyaallah ta' ngarèngghâr, èthèk-thèk, èsambi ka Haji Nawawi. Bhender? Èjhuwâl ta' èjhuwâl? Èjhuwâl. Betul? Tapè kaulâ bân sampèyan para tarètan sè hadir bâdâ è ka'dinto. Apa yang bisa diberikan kepada Nabi Muhammad? Kaulâ tello' nerrangngaghi mangkèn. Ma'lè kaulâ bân sampèyan tidak terlalu mengecewakan Nabi Muhammad. Satu, kaulâ matoro'a. Yuk kita jaga apa yang pernah disabdakan oleh Nabi Muhammad. Bilâ kon-makon, ayo toro'. Berat. Biasa. Nabi Muhammad. Oh, ta' ngatao'è, wa'a. Essona soro patoron. Sip, sakalangkong. Aduh, ada-ada. Ya Allah, acora' bâdâ neng dunia lain, ada-ada, aduh. Ya, ya, mayu, mayu, ada, ada, ada. Ya Allah. Ya Allah, patoron bhindhârâ. Nèser wakan. Grup sholawat ghi' soro matoron esson. Ajri, gak usah nambâi roko' jiyâ bâ'na, yu, marèna, yu. Wes, mara, cep ka Musleh. Ta' langkong, Pak Camat. Tako' èghighiri binè'an. Ah, mara dâ' iyâ. Siah. Biasa mon binè'an. Ya, wes. Apa yang bisa diberikan kepada Nabi Muhammad? Toro' napa sè èkadhâbu? Berat, biasa. Berrâ'ân Nabi Muhammad, lem. Coba. Sampèyan dhâri parèngna dâpa' ka Mekkah Madinah? Tekka hajat? Haji? Umroh? Ètambâna polè, berkali-kali. Oh, ya Allah. Jhâ' sakalèyan ghi' ta' dâpa' berkali. Ghi' ta' raos. Jhâ' nyaman apa ngaterro, yo? Bhender, ghi? Ter tekka hajhât kabbhi. Ini kan Pak DPR nih. Tekka hajhât kabbhi. Musleh tekka hajhât, empèyan tekka hajhât. Sekedar informasi. Sekedar informasi. Adâ' iyâ, Pak, binè'an. Ma' sabâ' è adâ' binè'an, Pak. Ndak selesai-selesai ini, Kak. Marè, Bu. Malem lah. Sekedar informasi, dari Makkah ke Madinah, Madinah nèka bâdâ è dâjâna, mangkana abhâjâng dep ka lao' ghu-lagghu. Dhâddhi, sampèyan mon terro arassa'a abhâjâng dep ka lao', sè ghu-lagghu. Mon sè kan ghun-pagghun, dep ka bârâ'. Ghu-lagghu dep ka lao'. San dâpa' ka Mekkah, ghu-lagghu sampèyan bisa dep ka tèmor, dep ka lao', dep ka dâjâ. Jhâ' engka' bân-bâdâ è tengnga. Èngghi, sè pentèng ta' abhâjâng dep ka attas. Ya, abhâjâng apa dong, mon dep ka attas. Wis, dari Mekkah ke Madinah itu, Bu, nètènè bis ro lho, lesso. Ratusan kilo itu. Nabi Muhammad dulu ka'dinto, sala ka'dinto ta' nètènè bis, ta' nètènè sepeda motor, nètènè tunggangan jhârân, onta, ghi' bâng-tabâng moso. Allah. Cè' nèser, iyâ. Nèser. Kaulâ bân empèyan mangkèn, masyaallah, nya. Dâmma, Bro. Coba, anèka. Pangajiân Musleh, ro. Pangajiânna ghi' ta' marè, wa'-buwa'na wa' laju runggut. Nabi Muhammad ka'dinto menjalankan ekspansi dakwahnya ke mana-mana. Bânnè bhâi bherri' wa'-buwa'an nèka, dilempari batu sampai berdarah-darah. Nabi Muhammad dalam peperangan, bagaimana, maaf, maaf, salah satu gigi Nabi Muhammad pecah. Sampai ada orang para rabu ta' tega ka Nabi Muhammad karena doron cè' bânnya'na. Sampai pottra binè'na ka'dinto pas adhâbu, "Ma' cè' sèghâna kita èngghi, bâdâ orèng sè nyakè'è panjhennengngan sampai segitunya." Itu Nabi Muhammad. Musleh mangkèn naik mobil. Wah, bâdâ wa'-buwa'na aèng cellep. Ta' osa maso' kulkas, jâ. Langsung cellep. Ghulâ aghâbây kèya è compo', Komigil. Bongko. Ghulâ andi' aèng nyamana merek Komigil. Mon dhika kan cellep. Cellep. Èngghi. Dhi' ghulâ Komigil. Ngetter. Bânnè ghun cellep, ngetter. Dhâddhi merek è compo', Komigil. Bi' orèng ma' ngoca', "Ma' anapa, Kèyaè, ma' nyamaè ghânèka, Kèyaè? Tadâ' nyama laèn, tèngghâl molaè anu, Komigil. Molaè cellep." Wis, lanjut. Kaulâ bân sampèyan, ayo, toro'. Napa sè èkadhâbu sareng Ghustè Kanjeng? Salah satunya napa sè èkadhâbu sareng Ghustè Kanjeng Nabi? Tidak muluk-muluk. Napa nè? Ya' rè masjiddhâ. Nurul Iman, mapan masjiddhâ, minimalis, kèng ghâghâ. Kèng ghulâ matora, masjid sè mapan ka'dinto, ayo kita hidupkan salat berjamaah. Salat berjamaah. Huh, senneng Nabi. Dari saking memperhatikan kepada salat berjamaah. Suatu ketika, ngèrèng, ngèrèng, ya, torè. Pokok kok kan ngoca' kok lakè'an nèng ya, adâ' pabinè'an. Salbut, ya. Pada, neng, neng. Nabi Muhammad pernah satu ketika adhâbu, "Engko' terro, bilâ la dâpa' salat berjamaah nèng masjid, engko' abâkkèlna bâdâ sè ngimami è dâlem. Engko' terro kalowar. Orèng-orèng sè ta' salat berjamaah romana bi' engko' èobbhâr èko." Dari beratnya. Tapè salat berjamaah nèka berat. JJS 3 kilo, dâpa'. 4 kilo, dâpa'. Ka masjid 100 meter, ta' dâpa'. Berrâ' ngangsor, lho. Berrâ' nèka, karena ghânjhârânna rajâ. Rajâ ghânjhârânna nèka. Enga' empèyan molaè ghellâ', lesso ta' lesso? Nompa' pickup? Adârâ'? Adâ', ra? Numpa' sepeda motor? Numpa' sepeda motor bâdâ sè adârâ'. Lesso sampèyan ka kanto, tapè èjâ-kajâ. Malar moghâ lessona sampèyan sè melkot-melkot. Sè ampon la ècapo' panyakèt asam aurat. Asam aurat bânnè asam urat, asam aurat. Sè molaè melkot-melkot, ngrennyeng-ngrennyeng. Mandhâr èbâjârâ sowarghâ. Sowarghâ sadhâjâ. Ya, poko'na la amin ghâllu. Mo temmo ghu'-lagghu'. Ya kan padâ ta' ètemmo makè Musleh. Sampèyan salamet, sarè kaulâ. Kaulâ salamet, èsarè sampèyan. Padâ ta' salamet, jhâ' rè-sarèyan. Iyâ, iyâ, gitu. Berarti kan padâ ta' ghenna, mon padâ ta' salamet. Insyaallah, nyarè Pak Camat ghu'-lagghu'. Jhâ' bâdâ dimma Pak Camat, tako' pas nyellem bân Musleh padâ ta' ètemmo kèya. Tapi maaf. Aktivis masjid nèka, Nurul Iman nèka, salamet ghu'-lagghu'. Dhâddhi ghu'-lagghu' mon jhâ' sakènga nompa' kendaraan, ro. Kendaraanna jârèya la. Si, nompa' Nurul Iman. Si. Pas binè'an pas ngoca', "Kaulâ kan ta' ka masjid, Kè." "Dâremma, Kè? Masa' noro' ajum'at kèya, Kè?" "Abâ la, la, la. Sella' mon bâdâ sampèyan. Jhâ' mè-marammè. Sella' mon bâdâ sampèyan." Dâremma carana? Dukung lakèna mon entar ka Jum'atan, soro dhuli berangkat. Tegghu', des, jâgâ. Jâgâ. Napa, Lè'? Dhuli berangkat ka Jum'at, sampèyan kol dhuli berangkat, mènta napa bhâi èberri'na. Iyâ. Wah, ro, langsung jâgâ makè tèdung. Ghun ngèdhing kabhâr nga' ghânèka, langsung jâgâ. Jhâ' rèng kaulâ bân sampèyan mon nabi dukungan, nèka sadhâjâna pendukung. Nabi Muhammad, lo, Bu. Andi' rajhi nyamana Sayyidatina Khadijah. Beliau itu orang yang luar biasa kaya pada waktu itu. Tapi ternyata seluruh hartanya èdukungaghi ka perjuanganna Ghustè Kanjeng Nabi. Duh, mon pas bâdâ rèng bâbinè' kadhâ' nèka luar biasa. Sè bâdâ dâ' remma rèng binè' mangkèn nèka. Mon andi' pèssè, yerrep. Huh? Ètanya'aghi, bâdâ? Yerrep ta' yerrep? Alhamdulillah. Ngètek ta' ngètek? Sampè' mangkèn nèka bânnya' istilah pèssèna sè lakè', sè lakè', pèssèna sè binè', sè binè'. Bâdâ? Sè lakè' ta' ka sè binè', sè binè' ta' ka sè lakè'. Woi, pengumuman. Kalau tubuh siap bersatu, kenapa uang kok tidak siap bersatu? Oh, pèssè-pèssè, Kè. Orèng, orèng. Ya Allah. Amèmpè apa kok malem arè? Wah, jâwâb, pèssè-pèssè, Kè. Orèng, orèng, Kè. Tubuh siap bersatu, pèssè ta' bersatu, Kè. Apa bahaya, ya? Pas dung cerrè'-cerrè'an, sè binè' maso' ka attas, èlang, sè lakè' maso' ka kamma, lebbâr dâlem. Duh, mon pas enga' nèka, ta' kèra bâdâ keharmonisan dalam keluarga. Betul? Tapè mon bersatu untuk biaya anak-anak kita yang sekolah, anak-anak kita yang sedang mondok, pas kemudian bâdâ lebbina, ayo ke berekreasi. Sia. Sè ghâllu healing, healing. Mèlè bâdâ quality time. Sia. Alhamdulillah, ngakan. Ngakan è kamma? Restoran mewah. Di mana? Mèpèt sawah. Restoran mewah, mèpèt sawah, ngakan bersama neng pinggir. Polana mangkèn neng kota-kota terro adhâ'ârâ can neng pinggir sabâ. Nyaman, can. View-nya view sabâ. Berarti sè soghi rè bânnè rèng kota, ya. Rèng dhisa jhât la biyasa ngakan è sabâ rowa. Kèng jhât ngakan è sabâ nè nyaman, kor jhâ' kakan bân bâ-sabâna. Maksodda dâremma? Wuh. Oh, kok ghulâ lambâ' mon ngèrèm è sabâ, ngabâssaghi orèng sè ngakan kassa'. Masya Allah, bersè pèrèngnga makè ta' èyassaè. Lapar. Lapar. Ndak usah mewah. Sè penting dhâ'âr empèyan. Adhâ'âr nyaman. Terro nyamana, nèka jâgâ. Nèka jâgâ. Mon nèka ta' èjâgâ, panyamanan dhâ'ârna ta' kèra nyaman. Apa? Pèkkèran. Pèkkèran mon la salbut, nyam-nyam makè ngakan. Betul? Mangkana dhâ'ârân nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ sè hokomèn wajib ngakan, bâdâ sè kabhutowan. Mon sè wajib ngakan, ta' nyaman. Sapa? Ghering, ro. Ngakan. Matè marèna bâ'na. Ngakan. Jhân sarè dhâggi'. Ngakan. Ta' nyaman ngakan. Jiyâ. Sapa sè ngakan? Sè ajâgâ. Mangkana mon bâdâ orèng ajâgâ rèng rumah sakit, arowa sè ajâgâ, bânnya'an abi'na bân sè ghering. Sè sakè' BPJS, sè ajâgâ ngabi' 5 juta. Tahu tek dâteng, yolok ngakan. Bakso dâteng, yolok ngakan. Kabbhi ajâgâ rèng ghering. Bhender? Pengalaman? Padâ. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Temanku kok ada lagi nih. Ayo, para rabu. Lanjut. Sip. Ayolah. Jhâng-onjhâng la samalem. Apa? Soro ambu bân Pak Camat. Bân. Enjâ' bânnè marèna. Bârâmma Pak Camat? Oh, itu ya. Penggalangan dana untuk pembangunan kantor NU. Oke, marèna. Iya, siap? Asal lanjut ya. Sip. Wah, iya lanjut. Hah? Embuna setengah jam, mari la ollè setengah jam. Ollè berapa menit? Hah? 20? Iya, 20. Oh, lè ghighir Bapak Camat. Kok ghi' buru dâteng lè ghighir rèya. Wes, lanjut. Ayolah, ayo. Aduh, kecelakaan nih. Olèng. Ayo. Dunyana untuk umat Muhammad èpasalamet dhunnya akhèrat, dhunnya akhèrat, sallallahu ala, sallallahu alaihi. Amin ya Allah, amin. Sallallahu alaihi wasallam, dhunnya ona untuk umatmu. Èpabahagia. Èpabahagia dhunnya akhèrat, dhunnya. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Wa alihi. Kaulâ sangat memberikan apresiasi yang sangat tinggi kepada panitia. Malem mangkèn ka'dinto sampai sukses, menyediakan tempat yang luar biasa luas, penerangan lampu yang luar biasa. Tepuk tangan untuk panitia. Anèka terus terang bukan hal mudah. Mobilisasi. Dhâddhi, pon makompol orèngnga nèka bânnè ghâmpang. Mon ta' kèng kompakka panitia, bhender? Maka luar biasa panitia, ajunan malar moghâ terros sehat. Terima kasih panitia yang telah menyediakan tempat dan terima kasih ajunan yang telah hadir. Tanpa ajunan, abdhina apidato ghilâ. Karena berarti abdhina abhânta kadhibi'ân. Ajunan ada, abdhina bisa morok. Mangkana orèng morok bân orèng sè ngajhi ghânjhârânna padâ. Al-alim wal muta'allim syarikani fil ajri. Orèng sè alim, sè morok, bân orèng sè èburu, syarikani fil ajri, sama pahalanya. Loh, kan palèng paya, palèng capè' nèka kan sè morok, katèmbhâng sè ngèdingngaghi. Sè ngèdingngaghi bisa ko'-roko'an, sè ngèdingngaghi bisa ngakan pettol. Tapè, mon tadâ' sè ngèdingngaghi, ta' kèra bisa morok. Betul? Tanpa Anda, Musleh bukan siapa-siapa. Betul? Maka terima kasih untuk Anda. Dari saya. Terima kasihku untuk dirimu semua. Semoga dirimu semua èparèngana sehat zahir batin. Tekka hajat. Bahagia. Iyâ la marè la. Marè sè adu'a. Anapa? Kaulâ enga', Pak. Nèka ma' anapa segghut kaulâ ngoca'. Nabi Muhammad lambâ' pernah makon, "Man asda ilaikum ma'rufan fakafi'uhu." Siapa saja yang pernah memberikan kebaikan kepada kalian, balas dengan yang setimpal. "Fa illam tajidu ma tukafi'uhu, fad'u lah." Bâ'na mon ta' bisa males, du'aaghi. Kaulâ ta' bisa, Mbak, abâles kabhâghusânna sampèyan. Sampèyan kol 7 ghellâ' bâdâ sè dâpa' ka kantor. Bâ, iyâ dinah jhâ' pegghel. Yâ la pegghel ka engko'. Jhâ' lè kabâlâ bânnè ollèna engko', ollèna panitia rèya. Dhâddhi, halo, sampèyan kol 7 ghellâ' bâdâ sè dâteng. Anapa? Terro neng-enneng è adâ'. Arapa ma' terro neng-enneng è adâ'? Ma'lè bisa komunikatif. Abhânta. Sè budi, nasib. Jhâu. Enten rèng Probolinggo. Jhâ' nya'-tanya'an. Jhâu. Jhâu. Neng sè adâ', peddhâng. Èjâ-kajâ makè jhukemmè. Ètahan. Anapa? Karna nèka mon jâgâ èghântè orèng, la ta' nèng ghântè polè. Nèka sampèyan nga'-nènga, kaulâ ta' bisa males pa-ponapa. Kaulâ du'aaghi, yâ, sampèyan ter sehat. Mandhâr lanjhâng omor. Lancar rejekkèna. Tekka hajhâddhâ. Na' potona dhâddhi rèng molja kabbhi. Nèka sampèyan mon bisa, dalam kehidupan sehari-hari, kalau ada orang yang memberikan sesuatu pada kita, terima kasih dan doakan. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng padâ apa? Sè bâdâ napa? Ècapo' panyakèddhâ paomana lagi. Korang, mol. Pegghel, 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 sè èberri' pèssè, la sabbhâr. Pèssèna sala tadâ', pegghel polè. Bâdâ kan nèka? Kellar sabbhârrâ, cermet kèya. Ta' mon Allah nè, mon Allah nèka iyâ. Orèng mènta, èberri'. Orèng mènta, èberri'. Orèng mènta, èberri'. Abâ' ta' ngadhep ka Allah, pagghun èberri'. Kè mon kita, Iyâ, mon ta' parcajâ, sana la ta' asakalangkong, paghi' mènta polè, èberri' bân sampèyan. Ta' kèra, jhâ' rèng la sakalangkong ghi' ta' èberri' mon pas bân arè. Saporana, dâ' orèngnga. Padahal sè abhânta orèngnga. Dhâddhi can pangemmissa, arèya orèng apa din-dhâddhin? Dhâddhi orèng ghi' ngabentuk din-dhâddhin. Otabâ ghi' din-dhâddhin abentuk orèng. Anapa? Bân arè. Tapè mon kaulâ bân sampèyan sadhâjâ nèka, mènta ka Allah sampèyan, bân arè, bân bâkto, Allah tidak akan pernah bosan menerima permintaan kita. Itulah Allah. Ya Allah, senneng nèng tèngghi. Mangkana sampèyan sesekali ro dalam saarè samalem, coba sampèyan tèghâl makè agu-laghunè sakonè', "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula illa billahil ali. Sala èsapora jâèpon, ka'dinto berarti sampèyan berterima kasih kepada Allah. Ayo, ulangi. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Sekali lagi, sekali lagi, sekali lagi. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula. Kobâsa. Arèya sè èbâca mon atawaf, roy. Bismillah, wallahu akbar. Pas maca du'a. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Itu yang dibaca. Duh, lagghu' sampèyan. Karè la marè latihan, karè sè mangkadhâ. Ayo, lagghu'. Ka pasar. Atau apa pasar ya kok. Ngaèngan ka Dulmawi, tinggal. Entara ka Mekkah aja. Pas dâpa' ka Ka'bah, ma' seppè kana'. Ya jhâ' entar ka Jrengngè. Kan bâdâ Ka'bah lao' jhâlân masjid Ka'bah, ro. Entar ka Jrengngè, ya seppè. Ya mon matinggal. Ajhâlân, can, pas la temmo la dâpa' ka Ka'bah, ko. Ka'bah dimma? Ka'bah Jrengngè, ro, wae Sampang. Tadâ'. Bo, mon dâpa' ka Ka'bah aslina, abo, padâ bân bilis manossa, sè nyèyom Hajar Aswad. Wuh, malarat, salangteng-contengngaghin. Ghulâ alhamdulillah, ta' tao nyèyom. Ta' bisa, ro, jhâ'. Ta' bisa. Ètos-tontosaghi. Bânnya' dhusa. Ghulâ nyèyom Hajar Aswad sè laèn. Èngghi, pèndhâ ta' patè antri, ro. Wis neng-neng. La malem, rè. Kaulâ minta tolong hadir malem arè mangkèn atas kebersamaan yang dicontohkan oleh panitia. Kaulâ minta tolong. Pertahankan kebersamaan ini. Siap? Pertahankan. È dhisa ka'dinto, è kampong ka'dinto. Bila ka'dinto kebersamaan tetap dipertahankan, Rasulullah bangga. Karena ini yang diperjuangkan oleh Rasulullah. Rasulullah mulai dhimèn, mulai ghi' bâdâ sowarghâna. Yang diperjuangkan apa? Ommat dâ' remma sè akorra. Ommat dâ' remma sè damai nga' panèka ta' atokaran. Karena sè bânnya' panèka atokar. Kok bisa? Persaingan. Kompetisi. Mon kompetisi-kompetisi kabhâghusân, jhung nya'-bânnya'an tahajjuddhâ, jhung nya'-bânnya'an maca Qur'anna, monggo silakan. Kèng mon kompetisi, jhung ghi-soghiyân, jangan ya, Dik, ya, jangan. Anapa? Ta' lebur mon jhung ghi-soghiyân, orèng nèka la bâdâ bâgiânna bi'-dhibi' sèbâng. Lako kennèng tèro, kèng rejekkè ta' nèng tèro. Karena rejekkè ta' nèng tèro, maka ghulâ bân sampèyan tidak boleh punya sifat Irian Jaya. Jhâ' andi' sifat irian, iri ka orèng rowa. Jangan. Embiyan mon iri ka orèng ghun sakè' tabu', ro. Asam lambung, deg-tedeg-deg. Terutama abâ' terro hajhât, ternyata ta' tekka hajhât. Sè tekka hajhât pas mosona, adâ' aghâlâ. Hah? Apa, apa? Ngap-ngapan. Ta' andi' oksigen. Kèng ma' tao, ya, mon orèng andi' sifat Irian Jaya, jhâ' tarètanna malaria, malaria, malaria. Betul? Pas ngoca' sè nèng, "Bâ'na jhâ' bu kasambu' arowa mellè makè mobil." Arapa? Ngredit. Ya arapa makè ngredit jhâ' pèssèna dhibi'. Nyetor-nyetor dhibi'. Betul? Pangoca', "Dhu, emmas èangghuy kabbhi." Arapa? Dhu, jhâ' pèssèna dhibi'. Sè andi' jhâ' pamer. Sè ta' andi' jhâ' usil. Nyaman. Sè andi' jangan pamer. Sè ta' andi' jangan, oh, jhâ' mellè. Jangan usil. Kala mampuna, ro. Sè lakè' juga begitu, doakan semoga lancar rezekinya. Jhâ' la pènta pèssèna malolo. Doaaghi angka' tanangnga. Ya Allah, parèngè lancar rejekkè binè lakè abdhina. Patemmowaghин rejekkè sè halal, sè barokah, sè manfaat. Kaangghuy kèngèng sangowa ibadah. Lem-malem jâgâ, akemmè ghâllu. Bâjâ', bâh. Kemmè ghâllu tèdung polè. Dhâddhi jâgâ, kemmè ghâllu, awudu, kala' rukuna, bhâjâng, du raka'at sasalam, du raka'at sasalam, angka' tanangnga. Dinah ta' osa ngangghuy bhâsa Arab, tako' sala. Mon sampèyan pajhât la ta' apal, ngangghuy bhâsa Kalianget, tadâ' apa. Ndak apa-apa, Allah paham. Karena yang tahu semua bahasa adalah Allah. Curhatlah. Tèmbhâng curhat ka manossa. Embiyan mon andi' masalah curhat ka manossa, bânnè jân marè, jân sara. Coba sampèyan la ngabâlâ ka orèng. Pangoca', "Sènga' jhâ' bâlâ-bâlâ'ân, yâ, Pak." Pangoca', "Iyâ, engko' ta' kèra ngabâlâ." Orèng ghi' ta' ngallè la èkabâlâ. Menyimpan rahasia itu sulit, loh. Betul? Tapè mon ghulâ bân sampèyan mator ka Allah, ka'dinto para rabu pasti akan disimpan oleh Allah dan akan diberikan jalan keluar oleh Allah. Èbâlâ'âna bi' ghulâ carana mènta? Ayo. È dimma bârâ' rè? Berarti kodhep ka bârâ' rè, ya? Mara èdingngaghi. Oh, è dissa', yâ. Yâ, ta' rèng bânnè kiblat ka lao' jârèya nyaman, yâ. Yâ, abâssaghi, yâ. Hei. Bâdânna Musleh bâdâ kiblatta. Mana? Ka'bah. Kèng mon adu'a, tanangnga Musleh bâdâ kiblatta. Apa? Perut tangan hadapkan ke langit. Hadapkan ke langit. Bânnè mon adu'a, bânnè dâ' iyâ, Bu. Amin, ya Allah. Arowa cellep. Komigin. Komigin. Yâ, dâ' iyâ, rè. Bâdâ sè adu'a nèng dâ' iyâ. Amin, ya Allah. Ma' pas ta' kowat ngangka' tanang arowa. Wis, yâ, dâ' iyâ, rè. Pertama, puji Allah. Dengan cara apa? Alhamdulillahirabbil alamin. Puji Allah. Setelah itu, baca sholawat. Sholawat apa, Kiai? Terserah. Kèng tadâ' sholawat terserah. Apa sè apal, lo? Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammadin. Setelah itu, baru mbah curhat. Ya Allah, segala puji bagimu. Abdhina, ya Allah, samangkèn ngadhep dâ' ka ajunan nyo'on sapora dâri sadhâjâna dhusa. Sapora'aghi lakè abdhina, sapora'aghi na'-ana' abdhina, sapora'aghi trè-santrè abdhina, sapora'aghi rèng seppo duwâ' abdhina bân sadhâjâ bângaseppo abdhina bân mattowa abdhina. Ya Allah, abdhina ampon lastarè mènta sapora. Abdhina nyarajâ otang, ya Allah. Bârâmpa? Jhân ongghuwân. Sapa sè ta' andi' otang, jhâ' rèng padâ. Makè sè dâ' iyâ paghun andi' otang rèya. Apa rèya paghun andi' otang, ko'? Abdhina rajâ otang, ya Allah. Sè bisa majâr paghun abdhina, coma ta' kèra bisa majâr mon ta' èberri' kakowadhân sareng ajunan. Parèngè kakowadhân, ya Allah. Parèngè kaghâmpangan, ya Allah. Patapangghiyaghi sareng rejhekkè sè halal, sè barokah, sè bânnya'. Ya. Ah, mator, sampèyan. Ya Allah, ana' abdhina bâdâ è man-ka'dimman, jâgâ'âghi, ya Allah. Aghâmana jâgâ'âghi, imanna jâgâ'âghi. Ya Allah, pajhâuwâghi dâri kalakowan sè haram, dâri syubhat, kalakowan zina, bân sè cem-macemma. Patetteppaghi iman Islamma. Pabhâjângaghi ibadah dâ' ka ajunan. Nèka para malem sampèyan mènta. Mustajab, lagghu' polè, mènta polè, lagghu' polè, mènta polè. Kèng jhâ' tè'-dântè', è dimma ma' tadâ' apa. Bah. Jangan terburu-buru. Jangan terburu-buru. Pon polana manossa rè jhât kabhuruwân. Wa kanal insanu ajula. Manossa nèka kabbhi kabhuruwân. Rèng Kalianget kabhuruwân. Moslè rèng Mekkasân kabhuruwân. Nomor dua, manossa nèka napa? Wa kanal insanu kafura. Manossa nèka kabbhi kufur nikmat. Ta' patè asokkor, sè bâdâ korang. Ta' patè asokkor. Sè ngoca' alhamdulillah adântè' derrep. Mon tadâ' derrep, ta' alhamdu. Sip. Dhâng-kadhâng aderrep, ta' alhamdulillah, pas ngoca', "Kobâsa jhuko'na rè." Sampèyan onèng, ghi. Asmana Nabi Muhammad kan dua. Sèttong Muhammad, sèttong Ahmad. Anapa ma' Muhammad manusia yang dipuji? Karena Nabi Muhammad itu adalah Ahmad. Apa Ahmad itu? Ahmadul Hamidin, orang yang senantiasa selalu memuji Allah. Alhamdulillah. Perhatian, alhamdulillah itu hurufnya ada delapan. Bitong, alif, tong, dua, lam, tello', ha, empa', mim, lèma', dal, ennem, lam, pètto', lam, bâllu', ha, ha. Alhamdulillah, bâdâ bâllu'. Persis sareng labângnga sowarghâ bâdâ bâllu'. Dhâbuna ulama, sapa orèng sè maca alhamdulillah, ikhlas, lebur maca alhamdulillah, maka ghu'-lagghu' bhâkal èpamaso' sowarghâ, soro maso' dâri bâng-labâng ka'emma bhâi. Allah. Aduh, bhungana nèng, kèng malarat sè ngoca' alhamdulillah nèng. Sè bâdâ ghun innalillah, aduh, lepas dâ' iyâ, aduh. Anapa sampèyan ma' malarat sè ngoca' alhamdulillah mangkèn? Karena semakin rezeki itu semakin dipersempit. Kenapa? Dianggap rezeki, èangghep rejhekkè mon pèssè, mon bânnè pèssè, bânnè rejhekkè. Sehat, èangghep bânnè rejhekkè. Padahal mon ghering ta' bhuto pèssè jâ. Bhuto bârâs. Kèng kaluwargana sè ghering bhuto pèssè, polana majârè masakè'. Betul? Kadhâng-kadhâng bâdâ sè ta' bhuto ka pèssè. Sèra, na'-kana' mondhuk sè ta' pernah. Cong, kor pernah bi' engko' bâ'na èkèrèm bârâmpa bhâi. Ta' bhuto pèssè. Apana? Molèya. Kèng san la molè ternyata pas dâ' karèna pèssè. Èngghi, san sapa orèng sè ta' bhuto pèssè? Mon kapèpèt sè ta' bhuto ka pèssè. San la marè dhâng-lodhâng, bhuto pèssè kabbhi. Sampèyan bhuto tadâ' ka pèssè? Makè ghulâ. Jhâ' rèng kacamatan nèka mon ngajhi ghulâ, alhamdulillah, kacamataan. Anapa? Ennon dhâddhi ta', ebbâ' dhâddhi iyâ. Akacangka roples rowa. Betul? Heeh. Sè ta' acangka rèya mon pèssè. 50.000 rowa cè' jelas makè ta' ngangghuy kacamata. 100. Lakè'an rowa ghellâ'. Berarti padâ bân engko'. Kèng todus sè ngoca', polana bânnya' binè'an. Sakalangkong, Pak, sakalangkong. Berarti mon ka sampèyan makè ka pèssè, Pak, padâ ghi jelas tè ghi. Binar, Pak. Binar. Tèra'. Mèra-mèra, tèra'. Ya Allah, mèra-mèra, tèra' baca mat. Cècè rè bahaya rè, mon tadâ' mèra-mèra, ta' patè tèra'. Ma' udu rabeng, rabeng. Mon ta' mèra rabeng, apa polè pas negghu' pèssè, pèssè parjuwangan. Sèra. Heeh, sè negghu' peddhâng, ro. Aro kan pèssè parjuwangan, ro. Aro ghi' aperrang, aro polana ghi' negghu' peddhâng. Bâdâ pèssè kamardekaan. Lho, mon sè merdeka, kabbhi endâ' mèsem. Sia, bâdâ ghuru, yu. Dingngaghi. Bâdâ ghuru imtihanan. Imtihan, tao imtihan? Pas èentarèn. "Sampèyan ghuruna ana'na kaulâ ghi, Ustad?" "Sèra nyamana ana'na sampèyan?" Nèko. "Abdurrahman," nèko. "Èngghi, dhu, nèka, Ustad, sakonè'." Pas èsabâ' neng amplop, èabâsaghi pèssè proklamator kabbhi, kamardekaan kabbhi sè mèra-mèra. Abu, langsung èkala. San la maso'a nèka posang malolo. "Durrahman maso', yâ?" Sia. Durrahim la ta' èkaposang sakalè. Arapa? Eppa'na Durrahim cè' cerrè'na. Ya Allah, saporana Durrahim. Durrahman hanya nama, mohon maaf, itu fiktif. Pèra' ghun ghâbây conto, sènga' jhâ' ghâbây ano, dhâggi' pas lèko. Ya, Abdurrahim sè cerrè', ko dhâggi' pas. La, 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 saporana, saporana. Dhâggi' pas ngoca', "Sapa sè apidato?" Jârèya Kè Musleh, jhâ' onjhâng polè jârèya. Wes, wes, lè berapa menit? Sip, berarti hebat panèka, empèyan bertahan. Sajjhâm bhâi la. La ollè 45. Ma' 5 menit pon londro. Jhâ' mènga' napa nèng sampèyan? Ma' pas ta' ghuli sakalè jhâm ajâ. Atanya ka YouTuber 45 menit, nèng dinna' 5 menit pon londro. Èlang dâ'emma 40-na jârèya. Ta' nèng patoro'è pèssè èlang malolo, yâ. Ngastètè, Pak, matoro' pèssè ka binèna sampèyan. Coba 45 karè 5 menit. Ya, apa ya, ya. Wes, lanjut. Sallallahu. Sallallahu. Ya, torè neddhus MWCNU. Ngèrèng. Mana petugas? Èngghi, torè. Jalan ngèrèng. Ghulâ la maca sholawat nèka. Alaihi wasallam, ya Nabi. Ya, Bu, Bu. Ya Rasul. Ya Habib salam. Salawatullah alaika. Alhamdulillah, sè sombhângaghin malar moghâ ollèya ghântè sè bânnya'. Sè èjhânjhiyaghi sareng Allah ollè ghântè 700. Dhâri sè èsombhângaghin akan mendapat ganti 700 lipat. Amin. Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Perumpamaan orang yang menyedekahkan hartanya di jalan Allah itu sama seperti orang punya satu biji. Satu biji tumbuh lagi tujuh tangkai. Satu biji tumbuh tujuh tangkai. Setiap tangkai tumbuh 100. 100 kali 7 berarti 700. Kapan sè bâgiyâ? Pènta ka Allah, mandhâr ta' èbâgiyâ neng è dhunnya. Dhâri bâgiyâ akhèrat. Sakonè' bâgi ka dhunnya, jhâ' bâgi kabbhi neng è dhunnya, karna neng akhèrat tako' ta' mèlo. Betul? Mangkana molaè mangkèn empèyan ta' langkong nyo'on sapora. Dhâggi' palèman ka compo' latihan berderma seperti itu. Dinah makè sakonè', ndak masalah. Èngghi mon rèng soghi. Sedekah 10 juta, 20 juta, 100 juta. Empèyan 10.000 bhâi cokop. Mon ta' andi', 10.000 jhâ' ngajhâr. 10.000 dhâng-kadhâng lebbi rajâ ghânjhârânna tèmbhâng 40 juta. Ma' bisa, sè 40 juta nyombhâng, ternyata karèna ghi' karè 3 M è compo'na. 3 M, 3 M, 3 miliar, 5 miliar, 8 miliar. Asadhâka 40 juta. Ndak seberapa. Kèng bâdâ orèng kalèyanget. Asadhâka 10.000, karèna è compo'na karè 10.000. Berarti karè 10.000. Sè èkasadhâka 10.000. Sè 10.000 sè ghi' buru, rajâ'ân ghânjhârânna bân sè asadhâka 40 juta. Anapa? Sè 10.000 ollèna jhâ-ngajhâ, sè 40 juta ollèna biyasa. Tapè nèka hadis khusus ka rèng ta' andi'. Mon sè soghi jhâ' ngangghuy hadis rèya. Mon sè soghi ngangghuy hadis dâ' remma, dhunnya-bânnya'an sedekah. Tapè mon sè ta' andi', tèngghâl makè nèng sakonè'. Jangan pernah meremehkan kebaikan sekecil apapun. Karena itu nanti yang bisa menyelamatkan kita. Walau kita hanya tersenyum bila bertemu dengan saudara kita. Mèsem rowa, la ghânjhârân rajâ. Kor bâdâ orèng. Mon tadâ' orèng, jhâ' mèsem, jhâ'. Anapa? Arowa berarti kèng enjâ' ta' ghilâ. Stres. Mon bâdâ orèng mèsem. Dhâng-ngaddhâng, salala cerrè' ka pèssè, paghi' ta' mèsem sakalè. Pas orèng pas ngoca', "Awuh, ondhem polè. Bilâ sè ojhâna rèya? Ondhem polè." Mangkana mon tatemmo bân orèng sè padâ Islamma, nèka èpakon sareng Nabi, èpakon ngolok "Assalamualaikum," sanèka. Kèng dhâng-kadhâng bilâ èolok salam, orèng bânnè ngolok, "Waalaikumsalam." Bânnè sanèka, "Assalamualaikum." Pas ngoca', "Siya, ghân bilâ bâ'na ngoca' dâ' iyâ?" Arapa jhâ' èjâwâb? Èngghi? Ngolok salam. Bilâ abâ' ghering, bâdâ sè nyapot. Mon nyapot rèng ghering, jhâ' jhân maghering. Mon nyapot rèng ghering, paghâghâ, pasemangat. "Mbak, sampèyan sakè' napa, Pak?" "Liver." "Jhâu ghi, Pak." "Apana sè jhâu?" "Sè matèya." "Ma' dâ' nèka?" "Liver kan bâdâ è ka'anto, nyabâ bâdâ è ka'anto, jhâu." Pas bâdâ ngoca', "Sakè' napa sampèyan?" "Liver." "Duh, ma' enga' tatangghâ kaulâ, Pak." "Bârâmma?" "Marè to'-petto' bâri' la." Aro lekkas, ro. Jangan, jangan, jangan ditakut-takuti. Beri semangat. Èngghi? Bâdâ orèng kapatèyan, "Pak, kaulâ bân sampèyan padâ matèya. Tapi dia memang lebih mendahului kita." Dâri sapora'a, Pak. Sampèyan bân kaulâ dâri ghi' èparèng lanjhâng omor. Ya, ya. Pangoca', "Sakè' apa, Pak?" "Ta' pon sakè'." Ajâriyâ sè nyèhèr rèng dâ' jâ'. Ambu, ambu, ambu. Ambu, ambu, ambu. Lè ta' jâ-rajâ fitnah. Ambu, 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 ambu. Ambu, ambu, saporan, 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 saporan. Jhâ' abâi ghâ. Jhâ' abâi ghâ. Itu fitnah. Jhâ' pangoca'. Arèya sè nyèhèr, Pak. Nè'-kènè'. Ya, tuyul jârèya nyamana. Ampon, sanèka bhâi. Tèghâl ghi, Pak, ghi, sampèyan songkan. Ta' osa bahas jhâ' panyakèt napa. Sè penting bârâs. Selesai, kan? Èngghi, kan? Jhâ' jhân menuduh-menuduh siapa. Jhân jâ-rajâ. Wis, wis, wis. Neng-neng. Dhâddhi mon bâdâ rèng ghânèka, "Sakè' apa?" "Sakè' tabu'." "Oh, èngghi, mandhâr bârâs, Pak." Ta' osa apa bâ-tambâi. Padâdângnga rebbu manis, bu. Ambu, ambu, ambu. Ambu, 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 ambu. Ambu, ambu, ambu. Ambu, la, la. Lè ta' rajâ, du'aaghi bhâi. Mon parlo sampèyan pangoca', "Mbak, sampèyan songkan mangkèn." Orèng songkan nèka du'ana palèng mandhi. Sampèyan adu'a, Mbak. Ghulâ sè amina. Ya. Ngartè? Sip. Lah, lah, man-palèman, ya, torè pon. Èngghi, èngghi paya, èngghi na'-kana' kènè', èngghi ngèrèng, ngèrèng. Beri jalan, beri jalan, beri jalan. Ya, torè, ya, torè. Apa kok sala apa polè kok ngoca' soro beri jalan? Masa' pas soro tebbheng dâ' iyâ? Jhâ' mon ka rèng binè' sala malolo, kana'. La padâ bân tang di'. Sala malolo. Wis, terakhir. Sajjhâm la. Iyâ, sajjhâm la. 20 mennit. 10 mennit, 20 mennit, sajjhâm. Pokokna jhâm dinna' arè rosak kabbhi. Mara engko' lebek ngalao' ya. Jhâ' kok ngalao' labu kok marèna. Wis. Ghi' buru dâteng la molèya engko'. Apa? Ngènep è dinna' ya? Apa? Aduh, lanjut. Ngènep è tèdung è sok-sok rèya. Mbak, empiyan nèka, mon parlo empiyan nyarè sè bur-leburna Kanjeng Nabi pas kalako, empiyan ghu-lagghu èkapolong bân Kanjeng Nabi. Conto nèka, conto nèka. Nabi itu sering kali pasang badan terhadap anak yatim. Dari mana? Sapa sè lebur ka na'-kana' yatim, pas nangghung na'-kana' yatim, ya, sowarghâna padâ bân rèko ghu-lagghu. Maksodda dâ' remma? As-sababah wal wusta. Semma'an padâ bân nèka ghu-lagghu bân Nabi Muhammad è sowarghâ. Mangkana empiyan mon temmo na'-kana', ta' osa berrâ' mon na'-kana' yatim. Nèka empiyan èberri'na na' bi' ghulâ 500.000. Bânnya' ghâllu. Dâ' remma carana? Ndak usah formal. Ma'lè ghulâ bân sampèyan lambâ'. Dâ' remma, nyan? Imsah ra'sahu. Kosot cèthagghâ, bânnè paèkot todâ', iyâ. Oh, pessenneng 5.000. Ya, imsah rowa, kosot, sret. Di, imsah ra'sahu. Mari sanèka, "Wa at'imhu min ta'amik." Kasih makan apa yang kamu makan. Embiyan mangkèn ngakan pentol umpama. Bagi, "Ya, Na', mon terro pentol, ya, dhâ'âr." Selesai. Embiyan mon sanèka, apa yang akan diberikan oleh Allah? Satu, yalin qalbuka, atèna embiyan bhâkal lemmes. Dua, wa tudrik hajataka, hajat embiyan bhâkal tekka mènta napa bhâi. Bârâmma? Setuju? Ya, jhâ' rèng ma' ta' setuju, jhâ' dhâri Nabi nèka. Bânnè dhâri Musleh. Nèka dhâri Nabi Muhammad, bânnè dhâri Muhammad Musleh Adnan. Muhammad Musleh Adnan hanya menyampaikan. Dhâddhi lagghu' nyarè na'-kana' yatim. Jhâ' ghi' adhânte' bulân Sora. Pangoca', "Bâ'na ta' aberri'na kana' yatim." Ghi' bulân Molod. Ghi' abit bulân Sora. Ta' kodhu bulân Sora. Aberri' pèssè, monggo. Berri' makanan, monggo. Sampèyan andi' es krim. Bâgi. Nèka, Na', torè, jhâ'. Kosot, Pak. Yalin qalbuk, atèna embiyan lemmes. Wa tudrik hajatak, hajat embiyan tekka. Aduh, mon la tekka hajat, ding, terro nèka tekka, terro nèka tekka. Ghâbây, Bang. Ta' osa nyarè ghuru-ghuru ka ka'emma. Kana'-kana' yatim. Si, embiyan yatim, enten. Ghulâ yatim. Eppa' ghulâ la matè, embu' ghulâ ampon. Eppa' ghulâ la sobung omor, ebhu ghulâ sobung omor. Dhâddhi ghulâ yatim piatu. Embiyan mon ta' andi' yatim, ghulâ panggil. Jhâ' kosot cèthagghâ, congkottaghi. Arapa? Towa ghâllu. Ya, mon sè nè'-kènè' ghuru yatim, itu bagus. Lagi? Marè la. Sip. Oh, ghellâ' bâdâ santunan anak yatim. Allah, tepuk tangan untuk panitia. Ya Allah, luar biasa panitia, yo. Nurul Iman, ya. Hebat, yo. Si, hah? Alhamdulillah, èngghi. Kapan-kapan lagi, terros polè. Ta' osa anu, ten. Makè la tadâ' terop apa padâ, lho. Dâgghi', ma' ta' aberri' pèssè, bân. Dâ' panggungnga. Bah. Makè la tadâ' panggungnga. La berri', kor la tatemmo. Berri'. Sini. Insyaallah. Barokah. Manfaat. Embiyan mon tampil enga' nèka malolo. Èkapolong bân Kanjeng Nabi ghulâ ko embiyan. Alhamdulillah, abâ' kèng terro mèlo aparaddhuna Kanjeng Na. Mon ngambuwâghi kalakowan dhibi', awuh, èdhim. Jhâ' tarawiyan dhung pet-ceppeddhân. Mon ta' ceppet, ta' mèlo makmum. Betul? Napa? Bismillahirrahmanirrahim. Ah, makmum pas ngoca', "Abit, rè." Keluar, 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 keluar. Keluar. Ya, mosolla di dâjâna, ya, nyaman. Wah, entar ka mosolla di dâjâna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki. Ta' nyabâr. Waladdallin. Amin. Ah, ngoca', ah, ngoca'. Lanjut. Jadi, bu, mon jârèya cocok. Arèya pas dâ' emma' ghu'-lagghu'. Napa sè paraddhu? Ta' paraddhu. Ayo, pong-ngampong ka Nabi Muhammad. Betul? Mandhâr èberri'na ngampong. Mandhâr èberri'na ngampong. Demikian yang bisa saya sampaikan. Malar moghâ rajâ manfaat. Malar moghâ rajâ barokah. Ampon terlalu malam. Ta' lebur kèya mon cè' malemma. Arè bânnè pangajiân pas tahajjud. Ya, la kol 11. La, mayu la. Mayu, molè, molè, molè. Molè, molè. Cè' na' pernah molè. Enggak ada, mayu embun-embun, kèra kan tempe, molè tempe, ya, embun. Ada. La, sajam. La, arè panitia arè marèn ghi' asapo'na. Embiyan langsung anganga marèn. Herr, ikowa. È dimma ma' jhâu? È tèmor. Kaliyan tèmor jhâu ikowa. È kèra kan engko' ta' jhâu. Langsung alonca' dâpa'. È kèra kan Sifa apa ko'? Eh, sapa du'ana? Diriku. Ayo, mari. Ayo, doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalina wal akhirin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyina wal mursalin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Wa fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرتجي من الله رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين لنهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته، واسترنا بذيل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته، وأحينا متمسكين بطاعته ومحبته، وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة، فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها، فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.